mtumia chayu hai na mala ufueleze no tofautia ndoa za siku zizi na zilo za kapindi za tumia akapindi mtumia uwe hai changa na mvera kaiza uza swali rizo na kigiria machakwehu ndoa za kapindi ure zinadumu kwa sababu ya kukala were aro atumia mana situ wa kitaratibu. Kwa hoka pindi were ni baba zavisho kala mimi na malani halemuche were ni baba na mama magurane mende kwa mtumia mwanzi wao. Mende makauze haho mujiningwa hujire haha haho rene fandama na nzao yangu mimi kuriaho ala haza hona ndama haha ili andama ili avidze ina mtu ili hebu bado iyo mtumia mwanzi wana mwamba kaina mtu bule anahala anefungisha hiyo na mandasu mura kitumia tototo sana karandama ni msichana ni muloni yu manangu ko nasigira nikare hari aho manda kitu taratibu wale watumia iri yo wakiche na wakilume manda kana manashirikiana tototo ando ekedi mokwenda madoa haho aila zizi ndoa za siku zizi tona zona manda bakufungishwa ro machiro masikabandikana nye mvulana ne msichana manona na kare mungira ashazi kama manya mazo la nrero kasha hiyo ndoa kare hata zamana manyisha wa shazi hivi baada siku mbili toyo zironda zendaje ya bandika kamati kili au kigilia masa kwa kutokara na demoka shauri za no vijana ili ndoa zako zipate kudu manake unaongezeka kama single mother anji sana mino a vijana naambira kala mana malako halache ni manene na shazi yapao malolerwe muzi uliowona heshima tokina buja haho avulana siku zizi kamenzi kololerwa ache anaanza matsa burenye ndo shida ya ndoa za kubandika kwenda sisi. Okay. Ani sawa mimi na mvera kwa kuonana nawe mtumia chayu ache kaganga ya sugu bishop chayu okay mimi nashukuru kwa kutungana nawe mimi nashukuru kwa uzirepata here maneno meri mahaho zangira dome ndakutafuta ili uje kuendeleze hii story kuzidi kuachanua vijana makalemadi makuhalache na mahurire mjini mao na nikahenza fisho paka siku mbizo uze fuje fukelesi kwa ngase matso vijana akire